Ok, por aquí estamos de nuevo con otro proyecto de reparación de vehículo. Aquí vemos como el pedacito ese pues se le había podrido. El resto del guardabarro está en muy buen estado. Aquí también se había podrido el otro pedazo y la colita esta. Bueno, esto falta todavía darle pulidora y pues eso va a quedar otra vez que no se notaría. Bueno, esto de acá adentro pues sí estaba muy podrido, hasta tapado con fibra estaba. Bueno, pero ya quedó listo. Esta soldadura aquí es muy peligroso hacerla porque tiene una alfombra por dentro que no se puede sacar del todo, entonces hay que estar pendiente y mojarla con agua y estar pendiente que cualquier chispita no se vaya a prender, pero aquí gracias a Dios pues lo logramos. Bueno, y ya este lado pues lo dejamos listos. Ahora les voy a mostrar cómo está el otro lado. Bueno, así como está este lado estaba el otro, o más o menos parecido. Parece que este lado está más fuerte porque este está más podrido. Este está más podrido, está podrido casi parejo. Está bien grave este lado. Bueno, y la parte de adentro pues también ahí se ve lo que hay que hacer. Bueno, esto es tarea para otro día de trabajo. Bueno, por acá pues no es tanto, y pues ya por acá no es tan peligroso, se puede desarmar las partes de acá y aquí también. Ahí se ve la alfombra, ese es el peligro de uno trabajar aquí, corre mucho riesgo. Gracias a Dios pues tenemos la soldadura MIG que no calienta mucho y la soldadura se hace rápido, entonces no sobrecalienta y pues no se corre tanto peligro. Pero con todo y eso hay que tener mucho cuidado. Bueno, ahí les comparto pues